Dydd, rhif 3 o rwan, felly dwi'n mynd i cymryd rhan efo meto allan. O, gynna fi wneud hyn, mae gen I spade, aha! Ia. Ia, hwn y distracted gafr newydd hefyd. Dwi'n meddwl mae'n rhan efo y tŷ yma, dwi'n meddwl, ia. Y brws. O, Iesu. O, ie, ioi. O, Iesu, mae hwn yn hir iawn. Felly, dwi'n angen y brws. I gwared y dot allan, ac wrth gwrs, mae rhaid I fi cymryd y soil mewn hyn, o no, achos dwi ddim yn eisiau sbolio natur o gwbl, achos mae'n eitha trwp i'w wneud. Ac yn ywedig yma ganddyn nhw wam, sori wam, y fform, mi hwnna gadael chdi o'n lonydd, na chdi, wedi trwsio adre chdi, ia, na chdi. Oce, ar ran meto trwb ydy hwnna, felly, be dwi'n mynd I gadael, mewn hyn. Ia, achos mae'n bwysig iawn I gwared y stwff allan, achos be dwi wedi clywed, nid yw gardd, wel, dwi wedi clywed, wel, mae'n edrych mwy o'r gardd, achos mae pawb yn deud ma hwn yn gardd, ond beth sydd o blaen, 20 mlynedd yn ôl, roedd yna y tŷ o blaen, felly. Cyd yn oed o woodlouse wedi cymryd y lle, occupied y lle. Ia. Na chdi. O, waw. A wedyn, soil yn ôl mewn hyn. Ars munud. Iawn. Rhan efo pottery, yndi? Iawn. Ia, dwi'n mynd I gadael hyn efo'r apel yma. Angofalus. Ia. Hwn ydy lle sylfaenol ar gyfer yr adeilad, achos gan y gardd oedd yna rhan efo'r adeilad fel hyn. Dyma pam mae yna nifer o brics ac yn ywedig mae ganddyn nhw concrete. Ond, can I deud, os mae ganddyn nhw rwan ta, dwi'n mynd I chwilio am fi o weit yma. Aha, lle sylfaenol. Oes, roedd yna adeilad o blaen. Ie, felly dyma pam mae yna nifer o eitem sydd wedi cael ei gadael. O, beth sydd mewn hyn? Aha. Un o peo ar ran efo'r adeilad mewn y tŷ. Oce, dwi'n mynd I siarad Saesneg am ychydig. Well, it turns out to be a house instead of a garden. Oce, a no at y Cymraeg. Wel, mae'n edrych mwy fel y tŷ o blaen yn edrych na gardd. O mod I rw, as I go has. A has, o Mungash has. Is nam gert. Nam gert. As I go zigo shag. O has nam gert. Jo. O valkinak. Gwyder. Ja. Ja, mae'n nifer. Sorry. Ie, mae rhaid I fi gadael cwbl o eitem I mewn, achos dwi ddim yn eisiau disturbio natur o gwbl, achos mae nifer o worms. Os ti'n meddwl am y cartŵn Saesneg yn enw Earthworm Jim, wel,
dwi wedi clywed am hyn pan o ronin bach iawn, neu hogyn bach. O na, mae hwn yn rhy Americanaidd. Ww! Beth yw hwn? Ydy hyn... Na, jyst ar ran efo adeilad sylfaenol. A wedyn... Mae yna nifer o eitem diddorol iawn I weld. Na chdi, of course, nifer o gwydr. Gwydr arall. Gwydr arall, ia, na chdi. Iesu mawr. Does dim, wel, mae yna tystiolaeth I dweud pam mae gyda nhw nifer o eitem sydd wedi cael ei gadael heb wedi edrych ar ôl yn gofal. Gwydr arall, sori, chdi. O, gaid I geg, Maci. Sori ci fi yn enw Maci neu McGregor. Enw ci chwaer fi, dwi'n hwnna. Ia. Rwan ta. Rwy'n eitem arall. Aha. Yna rhan efo llythyr. Rhaid sylfaenol. Dwi wedi darganfod rhan efo boteli o gwyn coch neu dŵr neu y cwrw. Achos mae yna nifer o eitem yma I gasglu. Aha, plastic. Ac beth arall I chwilio am? Aha. Gwydr, iep. Mae yna nifer o gwydr mewn hyn. Dwi'n meddwl mae'n tipyn o nuisance yndi I trwy gwneud y gwaith pen mae gyda nhw unrhyw eitem goll neu trwy gleirio paid a defnyddio gair yma trwy gleirio stwff di angen mwyn achub natur ac yn wedig gadw hanes I fyw. Na chdi. A wedyn gwydr. Rhan efo adeilad. Ia. A wedyn ymlaen I chwilio mwy o eitem a na chdi. Gwydr arall. Bric. Mae'n wir, mae hwn yn sylfaenol efo'r adeilad. Mae hwn yn. Na chdi. Aha. Dyma'r eitem gyntaf dwi wedi darganfod gyda fi gwneud y gwaith, ond dwi'n mynd I gadael hyn mewn hyn. A wedyn. Na, dwi'n meddwl mae hwn yn rhan efo bric. Felly, na, dwi'n jyst mynd I gadael hyn am rwan. Felly, dwi'n mynd I chwilio am yr eitem arall. Sbio hwn. Dyma be dwi wedi darganfod, ond dwi ddim yn cael lot o'r amser I wneud. Ond nifer o eitem diddorol dwi wedi darganfod. Dwi'n nhw'n lwcus iawn yndi, ac yn wedig doi. Aha, gwydr. Rwan ta. Ymlaen I chwilio am yr eitem arall. Aha! Di hwn. Waw. Reit. Dwi'n mynd I clirio stwff allan mwyn darganfod. O! Ie. Dwi'n meddwl, mwyn ar ran efo tractor, ond os mae gyda nhw unrhyw hanesydd yn gwybod lot am stwff metal, gad fi yn wybod, felly, achos mae gen I diddordeb I darganfod beth di hyn. Dwi'n hwnna ddim yn horseshoe. Na.
Dwi'n meddwl ar rhan efo injan neu ar rhan efo unrhyw tractor achos mae gynddyn nhw nifer o pethau metal ar rhan efo injan achos dyma pam mae gynddyn nhw nifer o peth metal mewn hyn. Ok, camera. Ok. Ia. A wedyn, ymlaen i chwilio am stwff arall. Ia. Ac of gwrs, y gwydr wedi torri. Stwff arall dwi wedi darganfod. Dwi'n mynd i... I'm gonna spray it. Yeah. Wow. Oh my god. Iesu. Mae hwnna mwy fel a handbrake. Neu rhywbeth i controlio pan ti'n gyrru ar y tractor, dwi'n meddwl. Don't know, Lucas. Iawn. Sorry, dwi'n allan. O, wedi sortio allan, ia. Back on, ia. Ti'n gweld hyn? Dwi'n meddwl, ti'n gybio hwn a wedyn, ia, a gyfer y tractor, neu unrhyw pethau fel car neu auto wedi symud. Ia, ac of course mae gynddyn nhw gwydr arall. Gwydr arall. Gwydr. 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 A gwydr arall. Rwan ta. Wel, dwi'n mynd i cario ymlaen i gwneud y gwaith, ond am y tro olaf ar gyfer heddiw. Achos, ar gyfer y blwyddyn newydd, gobeithio dwi'n mynd i dychwelyd o'n ôl i Gymru i chwilio am waith, ac yn ywedig fynd i Hwngari. Is i megeg fiso is iati gomandol efo bon, fo'i gomandolin bon is megeg is so koncert ag modiwr o sagrwl, fo'i modiwr o sagwn. Ezeg o'r io ydled. Ezeg o rangadag irdeg es dolog gyda bon o salambaros haz fo'i gert mosmar a kert mert o zerdu. Ramilan hoida tatsad o video. Is ma ezeg gyda sa dizon hot o gyfad gazu gyda sa dizon hot ezeg o sabiover.